Hello guys, sob manu ke good evening. Sabi, ami khan toh porotha alag jaga te loi kena khai thakishe aro yate etu maker ekta thakishe toh yate small ladder ekta na, moi khan majo te choto ekta ase, etu para banai toh. Na, khushi pai na nai? Ya, kun bi jawab nai toh. Sob manu bakalai ase na ki? Moi paise, koisile moi la awaz na hoise to ami. Apni tu ki aha ja kuri thaki ase? Chup chup hoi kena kotha kuribi na to. Spoon bisari ase to. Hat pra kole to aro hat to hoise, pura eneka chinda chinda ase na. Hoi. To etu spoon hi lage to aro. Sabi. Hoi, hoi. Sabi, aji laga ami khan he ena banai khai ase de. Pisa, oh, bye bye. Sabi, sabi. Etu bi khuli kena dikhaibi na. Etu lamba to lobi na. Oi, etu khan iman tu kon la pet te jabole ase, sabi to. Moi la pet te. Etu ki ase? Ruti, suka ruti. Aru etu porotha. Handmade. Puri aru bura ase etu. Aru alu. Alu tu dikhaise doi. Aru suka bishi mitha ase doi. Aru etu suka mangso. Green chili. Bhabna de suka mangso ase koi na, ini bhabna kuri kena khabi de. Khabole mon ase tu na. Aru etu dalu, dalu. Dalu ase de. Bishi mitha para khai de, moi khan tu. Bhal nalage etu morcha kha toh. Acha. Khabi na, bishi mitha ase. Chini hala nishina ase, eni khabi. Moi thanda pani para jung kurina uthi jabo. Sorom nakuri kena eni khai thakibi de. Moi to bishi sorom lagi ase. Small ladder, kile apni face lukai ase? Tai para banaise de etu. Tai la hat te bi kite nishina ekta dhuri ase sabi. Luka manu dine dikhai dibo. Aru fry to moi kurise. Apni kurise? Hoi. Acha, hoi. Etu ani sabi na, iman sundur sundur rakha ase de. Wait, wait. Wow. Wow, delicious. Sabi to, dukan te to misa misi. Eneka bi sundur noho ke 20 20 di kena khai. Kot 20 20? Pangsta te kiman ase? 100 na 50 ase? 50. 50 ase. Moi, etu kiba la ase? Thik ase. Etu ki la, etu swad nohoi. Hotel te kwa. Ama bi ahishe. Ama bi ahishe de. Ama bi ahishe aro aunty bi ahishe. Dada bi ahishe. Aro tai la bacha khan bi ase. Acha, ki koa? Aibi na, aibi. Apni bi ahi kena khabi. Ulai dibo tai bi. Aro sob manu para subscribe, like, share kuri dibi de. Next video te log kuribo. Bye. See you. Bye bye.